Хуымӕллӕджы фӕзындзӕн ног амбулатори. Уый фехъусын кодтой проектон офисы ӕмбырды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕзынд инвестор дӕр. Уый фӕнд кӕны саразын ног бӕстыхайы ӕмӕ адӕмӕн удӕнцой скӕнын. Ныртӕккӕ цӕмӕй Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ хуымӕтӕг анализтӕ радтой, уый тыххӕй цӕуынц Беслӕны рынчындонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды сӕ цӕст ӕрдардтой ахуырадмӕ. Республикӕйы наукӕ ӕмӕ ахуырады министрад фӕнд кӕны фӕхуыздӕр кӕнӕн технологи ӕмӕ ОБЖ кӕй хонынц, уыцы предметты хӕрзхъӕддзинад. Бадзырдмӕ гӕсгӕ иннӕ аз республикӕйы хъӕуты сараздзысты аст сӕрмагонд фӕзы. Сӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ уыдон Советон Цӕдисы рӕстӕг цы комбинаттӕ уыд, уыдонӕй нӕ хицӕн кӕндзысты. Бӕрдон кусджытӕ се ргом аздӕхтой культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕнынӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уымӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ахӕм объекттӕ ис 408. Уыдонӕй 207 хауынц федералон хыгъдмӕ, иннӕтӕ республикӕмӕ. 2002 азы бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 14 объекты.